Que restera-t-il de ce festival 17e du nom? Sans jouer aux prophètes, les parapluies de Cherbourg, bien sûr, de Jacques Demy et Michel Legrand, la peau douce, mais oui, de François Truffaut, la douceur du village de François Reichenbach, le film brésilien La Sécheresse, le visage d'une actrice polonaise, Alexandra Slowska, la fraîcheur du soviétique Je me balade dans Moscou, un scénario américain sur le racisme, Anton Paguerre dans L'Alouette et encore Les parapluies de Cherbourg. Aussi le bel ouvrage japonais La femme de sable, dont voici la bouleversante interprète Kyoko Kishida. Et enfin, un chef-d'œuvre de burlesque cruel à la fois et fraternel, séduite et abandonnée. Stefania Sandrelli, que nous avions vue dans Divorce à l'italienne, en est le cœur et quelquefois l'esprit.